алидер иахьатәи аҭыжьымҭа далахәуп Арнольд Ӡари-иԥа. Абзиара умаз? Абзиара шәымаз. Сара ус сгәы иаанагон, Арнольд Ӡари-иԥа ҳәа афеисбук аҿы ушану, ус ухала иуҭахны ужәла ус иануҵеит ҳәа, Ӡиӡариа ҳәа уҟаз џьысшьон. Аха нас суриашеит, уара иуҭаххеит Арнольд Ӡари-иԥа ҳәа инацшьны исҳәарц. Усоума атәылауаҩ шәҟәы ушҭагало? Раԥхьаӡатәи апаспорт ансоуаз инаркны, убра ианын Арнольд Ӡари-иԥа. Уи сыжәла ахаҭа, Ӡиӡариа аҟынтәи ус ирҿаурԥшуазар, аиҿырԥшрақәа рацәа амаӡам, аиаша шәасҳәап. Избанзар, раԥхьаӡатәи аформа, ажәлар Ӡиӡариа аформа, уи Ӡари-иԥоуп. Убри инамаданы, 2015 шықәса рзыҳәаны убри азы алшара соуит, сыжәла ишахәҭоу еиԥш ариашара. Уи алшара бжьасмыжьӡеит, ишыжәбо еиԥш, иахьа абас сыжәла ыҟоуп. Уҭынхацәагьы Ӡиӡариа ҳәа акәу ишыҟоу, Ӡари-иԥа ҳәа иҟоу? Шәрацәаҩума ус иҟоу Ӡари-иԥа ҳәа? Ирацәоуп, имаҷӡам. Аиашазы имаҷӡам, аха Лыхны хаҭала еиҳараӡак Ӡиӡариа ахьынхо, имаҷҩуп изыԥсахыз, изыриашаз. Еиҳараӡак Аҟәа инхақәо, егьырҭ ақалақьқәа рҿы, Москва инхақәо, урҭ ара уи азы алшара анроу раԥхьаӡа ибжьармыжьӡеит. Избан уара узы изхадоу ужәла иашаны иҟазарц? Ихадоуп, избанзар ари ажәла аҭоурых, ажәла аҭоурых аарԥшра, ажәла акәамаҵамарақәа иамақәаз зегьы жәытәнатә аахыс ишыҟаз, ишиашаз аарԥшра абри аҟны, абри авариант аҿы избеит сара. Ужәла аҭоурых удыруама? Издыруеит, издыруеит, еиҳараӡак издыруеит Оҭариа Платон-иԥа Ӡиӡариа ишәҟәы аҟынтәи. 2002 шықәса азын иҭижьит ашәҟәы, уи ашәҟәы аҟынтәи убра зегьы ануп еиҳараӡак. Ӡари-иԥа шәыжәла аҭоурых иааркьаҿны иаҳзеиҭоуҳәар, шәахьынхоз, изҿыз, еиҳараӡак рнапы злакыз? Аверсиақәа маҷӡам, аиашазы, аверсиақәа рацәоуп. Версиак ала, Ӡариа уи Лыхны иахьынхоз, абри автохтонтә ишаҳҳәо еиԥш, ус анаучный терминала иугозар, Лыхны ихынхоз убра иааӡеит, убрантәи рҭаацәарақәа еиҳа идыҵуа иалагеит егьырҭ арегионқәа рышҟа. Аха иҟоуп алегендақәагьы имаҷымкәа, иҟоуп ус амифологиатә версиақәа. Уи мифологиатә версиак акы уазхәыцуазар, уазнеиуазар, иҟан хҩык Ӡиӡариа, аӡәы амраҭашәарахь дцеит, егьи амрагылара ашҟа, даҽаӡәы Анхыҵ Кавказ ашҟа дцеит. Уара Лыхны уааӡеит. Уара узы ихадоуп уабшьҭра зеиԥшроу, излеилыскаауа ала, ишҭоуҵаауа ала. Ухәыҷраҿы уаныхәыҷыз иаҳараӡак анырра узҭеи, убри ақыҭаҿ уахьааӡаз, мамзаргьы иузааигәаз уабдуцәа роума, ақыҭаҿ узыҿцәажәоз роума, уара ухәыҷра аҟынтәи иуныԥшыз, уҟазшьа ианыԥшыз иахьа уажәраанӡагь? Аиқәыԥхьаӡара салагар, ажәақәа сзымхар ҳәа сшәоит, аиашаз, избанзар, ақыҭа уанааӡалак, ақыҭаҿы уаниоу, уи хымԥада иуныԥшуеит, иуныԥшуеит. Аиҳабы иажәа, аиҵбы иҭыԥ, иҭыԥ аилкаара. Аха уи шәгәы иаанамгааит, ақалақь аҿы инхо ҽакала дазнеиуа, ҽакала дазхәыцуеит, идунеихәаԥшышьагьы даҽакоуп ҳәа, мап. Ақыҭа еснагь иуныԥшуеит. Иаҳҳәап, ҳхәыҷра инаркны, анкьа ишԥаҟаз, алашара андырԥслак, иаразнакы агәылара ҳаҩны ҳцон, уа акәын ҳхәыҷра ахьымҩаԥаҳгоз. Уажәы алашара андырԥслак, раԥхьаӡа аҭел ауп ишьҭаҳхуа, зарядка ҳазхо, иаҳзымхо гәаҳҭоит. Изхысҳәаауеи уи, ианыԥшит, хымԥада, хымԥада иуныԥшуеит, избанзар аибабара, аибабара уи иахьагьы иаҳзымхо компонентк акәуп, иҳазхаӡом хымԥада. Аха ақыҭаҿы унааӡалак, уи укәша-мыкәша уҩызцәа, уҭынхацәа, иузааигәоу урышьҭоуп, дара ушьҭоуп. Аԥсуара ҳқыҭақәа рҿоуп ахыҵхырҭа ахьыҟоу ҳәа ирҳәо, уи уара иунырма? Иашоуп, иашоуп. Уи сара исныруеит сшыхәыҷыз аахижьҭеи, ашкол сышҭаз инаркны, еиҳараӡак абри сҭаацәара аҟынтә исаҳауан, аха уажәы еиҳа еилыскаауа салагеит, избанзар, қыҭаҿы сынхоит. Иара уажәгьы Лыхны унхома? Уажәгьы, уажә гылахны сынхоит, ааи. Изеиԥшраз шәхәыҷра? Ахәыҷра анысҳәалак, уажә уаргьы уажәа иалаҵаны иуҳәеит, нас, даараӡа ирацәоуп ҳаԥсҭазаараҿы аинтернет иааннакыло аҭыԥ. Иаҳҳәап, сара схәыҷратәы сгәаласыршәозар, саргьы ақыҭа сааӡеит, Мыркәыла ақыҭа. Ҳа ҳашԥаҟаз? Иахьа хәлаанӡа адәы ҳақәын, ҳаҩуан, иаҳахәмаруазгьы, нас ампыл ҳасуама, ус ҳаиԥхныҩлозма, ӡҭалара ҳцозма, аҵла ҳхалон уажәы-уажәы, ашәы руа аҵла ҳшықәтәаз иаҳфон, ҳхәыҷра зынӡа даҽакала иҟан, уажәы иаҳҳәап, Луман ианизеиҭасҳәо аиҵбы сара стәы, уи даараӡа иџьеишьоит, абас интернет умаӡамкәа, даҽа хәмаррак ухәыцуагьы уҳәа. Шәара уажәааигәа шәалгеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет, ишәоуит адиплом, ишәыдысныҳәалоит. Иҭабуп. Шәалгеит афакультет жәларбжьаратәи аизыҟазаашьақәа. Специалистк иаҳасаб ала уажәшьҭа шәхы абашәырхои, ишәымоума аусурҭа аҭыԥ? Шәиашоуп, ҩымз ҟаҵоит Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет жәларбжьаратәи аизыҟазаашьақәа рыҟәша хәышықәсатәи ҳҵара хсыркәшеижьҭеи. Аиашазы, шәызҵаарахь схынҳәуазар, аусурҭатә ҭыԥ аганахьала, уи иахьа шәзызҵаалакгьы, ииашоу аҭак аӡәгьы шәиҭаӡом, избанзар, аусурҭатә ҭыԥ аԥшаара занааҭла еиҳараӡак иуадаҩуп, ауадаҩрақәа ацуп ирацәаны, аха насгьы ирацәахоит алшарақәа, иаҳҳәап, ухы еиуеиԥшым апрактикақәа рҿы иахурхар улшо. Иабаашәырԥшхьеи абри ишәоуз атеориатә дырра аԥышәаҿ, апрактикаҿ шәхы иашәырхәартә еиԥш? Макьана, аиашазы, уаҩы алшара смоуӡац, избанзар аԥхынроуп аус ахызуа, аԥхынратәи асезон иналагӡаны аус зуеит атурист сфераҿы, аха аспециальность, занааҭ ала аусура уи макьана азҵаара уадаҩуп ҳәа сгәы иаанагоит. Иуадаҩуп, избанзар иахьа аспециалистцәа рацәахоит, аусурҭа ҭыԥқәа иаҳа имаҷхоит. Еиҳараӡак абиуџьет асфераҿоума зегьы аус ахьыруа? Иалгақәо еиҳараӡак жәларбжьаратәи аизыҟазаашьақәа рыҟәша иалырхуеит еиуеиԥшым жәларбжьаратәи аструктурақәа Аԥсны аус зуқәо. Уи ганкахьала еилкаауп, избанзар уа хәышықәса иуҵаз абызшәақәа, хымԥада, абызшәақәа ухы иаурхәар ҟалоит, уи адагьы жәларбжьаратәи апрактика уоуеит, уи ашьҭахьгьы иулшоит еиуеиԥшым азанааҭқәа убри аструктурақәа рҿы аанкылара. Аха аҳәынҭқарратә биуџьет ҭыԥқәа рҿы, ишыжәдыруа еиԥш, ауалафахәы маҷуп. Уи зегьы ирнаалаӡом, зегьы ирҭахӡам. Еиҳараӡак иахьа ауниверситет уалганы уаҵәы 6000, 7000 рзыҳәан аусура уи зегьы ирҭахӡам. Убри аҟынтәи анаҩстәи апроблемақәа цәырҵуеит, ауадаҩрақәа алҵуеит уи аамышьҭахьгьы. Заҟа бызшәа шәҵеи ауниверситет шәҭанаҵы? Ауниверситет сҭеижьҭеи англыз бызшәа, аҭырқәшәа, анемец бызшәа, нас аԥсшәа, аурысшәа, уи ахатәы бызшәас иҳамақәоу роуп. Макьаназы аусурҭа аҭыԥ шәзымԥшааӡац, аха аус жәуеит екскурсоводҵас, ари атурист сезон иалагӡаны. Иара сынтәадагьы, ушьҭа излеилыскаауа ала, ҩышықәса, хышықәсаҟа аԥышәагьы шәымоуп. Уи аусурҭа залышәхыз ишәгәарԥханы акәу, аинтерес шәыманы, аҩбатәи, ԥарак сырҳандаз ҳәа акәу, мамзаргьы усурҭада саанхар аасҭа схы џьара исыԥшаап, ус сымтәарц азыҳәан абри аус снапала скып ҳәа акәу, изалышәхи атурист сфера? Хышықәса, ҩышықәса, хышықәса раԥхьаӡаны исаҳаит абас еиԥш иҟоу асфераҿы екскурсоводҵас аусура ҟалоит ҳәа. Ари макьана сыстудентын, аҩбатәи, ахԥатәи акурс аҿы стәан, убри аҟынтә аинтерес сызцәырнагеит, избанзар аԥхын аамҭа иналагӡаны иулшоит џьара уск уны, акыр ҳаны. Убри аҟынтә иаласхит уи асфера, избанзар зегь раԥхьаӡа инаргыланы аинтерес сызцәырнагеит. Аинтерес амоуп, избанзар Аԥсныҟа иаауа аҭоурых рзеиҭарҳәара, ҳаԥсшьаратә ҭыԥқәа рырбара, уигьы ус бзиоуп. Ус бзиоуп, хымԥада, аха ауадаҩрақәагьы ацуп, имаҷымкәа, избанзар иарбанзаалак аус ауаа рацәажәара изызку еснагь иуадаҩуп. Зегьы еиԥшӡам, хымԥада, рызегьы еиԥшӡам, рызегьы рхатә гәыԥхақәа рымоуп, рхатә ҭахрақәа рымоуп. Убри аҟынтәи Иуадаҩуп, аха саналагоз исцәыуадаҩын раԥхьаӡа, анаҩстәи аамҭазы санашьцала, ушьҭа еилыскааит аусура шаҭаху, аусура шахәҭоу ииашаны. Убри аҟынтә уажәаԥхьагьы аусура саҿуп уи атурист сфераҿы екскурсоводҵас. Ари аҿкчымазара ковид адунеи зегьы ианыԥшит, атуристтә сферагьы ианыԥшит. Аҳәынҭқаррақәа рацәаны ргәашәқәа ахьырку азыҳәан, рҳәаақәа ахьырку азыҳәан, ҳара ҳахь идәықәлаз рацәаҩуп Аԥсныҟа. Ус рҳәоит, уи макьана астатистика хыԥхьаӡарақәа иҳарҳәо сыздыруам, аха блалагьы убоит сынтәа даараӡа ишырацәоу аԥсшьаҩцәа. Иаауа сынтәа аԥсшьаҩцәа рҽырыԥсахма? Излеиԥшым, иаҳҳәап, иҵыԥх-ҵыԥхцәа иҟаз? Рҽырыԥсахт, хымԥада, уи зегь раԥхьаӡа инаргыланы аурыс, Аԥсныҟа иаауа ԥсшьарас, туристҵас ибоит иулафахәы шмаҷхаз, избанзар Урыстәылагьы абри асокращение ҳәа ҳазҿу ирацәахеит, абиуџьет аҟынтә ироуа аԥарақәагьы маҷхеит, убри аҟынтә арахь данаалак, иара изын ицәыуадаҩуп аԥара аныхра. Иаҳҳәап, Аԥара маҷны имоума сынтәа? Аԥара маҷны имоуп, хымԥада, аԥара маҷны имоуп, избанзар апандемиа ахатә коррективқәа аланагалт атурист сфераҿы, хымԥада. Еиҳараӡак атурист иаауа иџьабагьы иасит имаҷымкәа. Убри аҟынтәи уи иубартә ыҟоуп. Ҵыԥхи ҵыԥхцәеи иаауаз атурист сынтәа дызлеиԥшым. Абри сҩызак абри атуристтә сфераҿы аус луеит, ларгьы турфирма лымоуп, лара убас лҳәоит, Аԥсны дааҳамгар ибеиоу амал змоу атурист, уи абиуџьет акгьы ианыԥшӡом, аҿиарагьы, Аԥсны аҿиарагьы ианыԥшӡом, ҳара ҳзыҳәаны ибеиоу иоуп, иӷару, акымзар акы дҳахәом ҳәа лҳәоит. Избанзар, иӷару данаалак, ԥсшьара, уи иԥара маҷуп азыҳәаны, зехьынџьара еиҵеитәуеит, иаҳҳәап, афатә ааихәозар зыхәмарҩы ааихәоит, акрыфарҭақәа рахь дымҩахыҵӡом, аԥара аанижьӡом ажәакала абра. Ибеиоу атурист дааҳгарц азыҳәаны, уи агәаанагара шәақәшаҳаҭума шәара акы, аҩбатәи ибеиоу атурист иаагара азыҳәаны Аԥсны аҽеиҭанакыроума, иҳаԥсахыр акәи, иҳагои? Аԥсны иаауа атурист раԥхьаӡа дзыхәаԥшуа уи асервис ауп. Асервис аганахьала иахьа ауадаҩрақәа ҳамоуп ирацәаны. Асервис аганахьала иҟаҳамҵац рацәоуп, хымԥада. Аха иҿаурԥшуазар уажәы, шәара ус шәҳәеит, ибеиоу атурист даауеит, даауазаргьы иԥсы беишьо ҳәа. Ибеиоу атуристгьы даауеит, аха иҿирԥшуеит Европаҟа данцалак ишыҟоу, Аԥсныҟа арахь данаалак изыҟоу. Аиҿырԥшрақәа рҿы, хымԥада, ара ахатә моментқәагьы аҵоуп. Иаҳҳәап, уажә Ҭырқәтәылаҟа уцозар, Ҭырқәтәыла асервис умоуп. Хымԥада, раԥхьаӡа инаргыланы асервис ҳарак ыҟоуп, аха арҭ аԥсшьаратә ҭыԥқәа, ҳара идҳарбо Аԥсны ирыдаагало, уа иҟаӡам уи аҩыза, уи аганахьала. Аԥсабара ҳаҭнагома? Аԥсабара, аҭоурых, аханқәа ара иҳамоу, ҳҭоурых беиоуп. Убри аҟынтәи уи зегьы ирзеилкааӡом. Уахь ианцалак, арахь иаалак уи аамышьҭахь иҵаауеит, абри Ҭырқәтәыла асервис абас иҟоуп, Аԥсны шәсервис зышьҭашәымхуеи ҳәа. Ара аҳәынҭқарра арольгьы ҳаракуп, ааи, аха зегь раԥхьаӡа инаргыланы уи ирацәаны иҳамоуп частный сектор ҳәа ҳзышьҭоу асасааирҭақәа, асасааирҭақәа аҳәынҭқарра аконтроль азымҩаԥгаӡом. Акымзарак азымҩаԥгаӡом. Ахатәы сасааирҭақәа. Ахатәы сасааирҭақәа. Иашоуп. Насгьы ибеиоу атурист иҳарбаша рацәоуп ара, хымԥада. Дбеиоума, дӷарума, иахьа иҳарбаша рацәоуп Аԥсны, ҽаџьара џьаргьы уқәымшәо. Абри асервис аԥсахразы аҩаӡара ҳаракны иҟаларц азыҳәан аԥара рацәаӡаны иаҭахума? Сгәаанагарала иаҭахуп. Сгәаанагарала иаҭахуп, избанзар, еиҳараӡак уажәы ауаа туристцәа рацәахеит, Мыргыларатәи ахынхарҭа ашҟа туристцәа рхыԥхьаӡара рацәахеит, аха уахь ҳанцалак апроблема ҳазцәырҵуеит. Амҩақәа, асервис, адкылашьа, атуристцәа рыдкылашьа. Уи ахылҵиаауа иахьатәи амш апроблемақәа рацәоуп, акымкәа-ҩбамкәа. Хымԥада, аԥара рацәаны иаҭахуп абри зегьы ашьҭыхра. Зегь раԥхьаӡа инаргыланы амҩа, коммуникациа ҳәа ҳзышьҭоу убри ҟаҵатәуп. Мрагыларатәи аганахь аинтерес рымоуп, шәҳәеит, аԥсшьаҩцәа, иарбану хаҭала, иарбан ҭыԥқәоу? Сынтәа даара саршанхеит уи аҩыза афакт, акармара ҳәа иҳамоуп, 7 километрак Тҟәарчал аҟынтәи ибжьоуп. Ақалақь хәыҷы, анкьа ашахтиорцәа ахьынхоз, аус ахьыруаз, сынтәа аӡын аахижьҭеи уахь ирацәахеит атуристцәа. Агәаҳәара змоу, убри зегь збар зҭаху, избанзар убри ақалақь хаҭа аҵҭа иҟоуп х-водопадк. Аводопадқәа рышҟа Водопад аԥсышәала иаҳҳәозар аӡхыҽҽа. Ааи. Убри аҟынтәи, аха уахь анеира аџьипинг мацаралоуп. Ҽакала узнеиӡом. Ҽакала анеира уадаҩуп, аха уи иахьа ибеиахеит. Ибеиахеит, идырԥшӡеит, идырхааит, убри аҟынтәи анеира иаҳа иузыманшәалахеит, анеишьа иаҳа иеиӷьхеит, аха амҩақәа, акоммуникациа риашатәуп, зегь раԥхьаӡа инаргыланы, атуристцәа иаҳа рхыԥхьаӡара азҳарц азыҳәаны. Уи адагьы иҟоуп ақыҭа Черниговка ҳәа ҳа ҳзышьҭоу, Мархьаул ҽакала, аисточник уҳәа убас иҵегьы ирацәоуп, ирацәоуп аҭыԥқәа. Аԥсшьаҩцәа зны-зынла акыр ргәамԥхакәа асоциалтә даҟьақәа рахь иананырҵалак, даара ҳгәы ԥнажәоит аԥсуаа. Иара саргьы сгәы ԥнажәоит, џьоукы, нас аибашьра иалагоит аинтернет аҿы. Сара ҿысҭуам, аха уеизгьы сгәы снархьуеит, иаҳҳәап, амшын аԥшаҳәа цқьаӡам анырҳәалак, абри ацқьаратәы лассы ирҳәоит, ма џьоукы рыҵа ӷьычзар, акыр цәыӡзар, ицәгьаны аинтернет иананырҵо, даараӡа ҳгәы ԥнажәоит. Аха иҟалап, ҳаргьы ҳамдыруеи ҳара ҳагхақәа, иҟалап, убарҭ ҳагхақәа аартны иаҳҳәо ҳалагар, иаҳа рыӡбара мариахаргьы. Шәара шәгәы ишԥаанаго, гха дуны иамои ҳтуризм Аԥсны сынтәа? Еиҭах ҳазыхынҳәуазар, уи асервис ауп. Асервис, ауаа рыдкылашьа. Уажә маҷк ипопулиарым гәаанагарак сҳәар ҟалоит, аха хыԥхьаӡара рацәаны атуристцәа рыдкылашьа иахьа ҳазыхиаӡам. Ҳазыхиаӡам, шәазхәыц, сынтәа аӡынра хыԥхьаӡара еиҳаны аԥхын аасҭа атуристцәа ҳзааит. Аӡын убас ирацәазма? Сынтәа аӡынра хымԥада ирацәан, ҵыԥх аасҭа. Уи сара сакәӡам изхәыцыз, уи астатистика иахьа Аԥсны аҳәынҭқарра акурортқәеи атуризми имҩаԥдыргаз, иахьа убри астатистикала иубартә иҟоуп аӡынра хыԥхьаӡара рацәала аԥхын аасҭа ауаа ҳшааит. Аха рыдкылара ҳазыхиаӡам. Ҳазыхиаӡам, избанзар хыԥхьаӡара рацәала иаауеит, асервис иазычҳаӡом. Асервис хымԥада иазычҳаӡом. Аха шәызҵаарахь уазааҭгылозар, зегь раԥхьаӡа атурист игәамԥхо уи акрыфарҭа. Акрыфарҭа дахьнауго, атурист идугало акрыфарҭоуп иахьа. Проблемак иаҳзықәгылоуп, насгьы проблемас уи уажәаԥхьа иахьакәӡам ианцәырҵыз акыр ҵуеит, анелегалтә екскурсоводцәа Аԥсны аус зуқәо, Урыстәылантәи иааны иахьа абра имҩаԥызго екскурсиақәа. Урҭ азин рымоума Урыстәылантәи иааины абра? Урыстәылантәи Аԥсны иааны азин рымаӡам ара аусура. Азин рымазаргьы, ирымазароуп алицензиа, асертификат, егьырҭ екскурсоводцәа, егьырҭ агидцәа Аԥсны ишахысу, убри аҩыза алицензиа рымазароуп. Уи ада ҽакала иауӡом. Ҽакала иауӡом, избанзар иахьа асервис, иаҳҳәап, уи аекскурсоводцәа рганахьала ирацәахеит, ирацәахеит хымԥада, избанзар шәахәаԥш, иахьа екскурсоводҵас аус аур уҭахызар, уара уахысроуп аттестациа, уара уахысроуп аекзамен, иуоуроуп алицензиа, уи ашьҭахь иудыргалоит абеджик, беджик ҳәа изышьҭоу. Аԥсны аҭоурыхгьы удыруазар ами? Аԥсны аҭоурыхгьы удыруазароуп, хымԥада, убри Аԥсны аҭоурых дырны, амҩаԥгашьа удырны, ауаа рацәажәара дырны ауп ишымҩаԥыргашьа. Ҽакала иауӡом, ҽакала иауӡом, аха иҟоуп еиуеиԥшым афирмақәа иахьа ус аус зуа. Аха уи апроблемақәа алнахуеит. Апроблемақәа алнахуеит, избанзар анаҩсан урҭ атуристцәа даҽаӡәы ицны ианцалак аекскурсовод ус иазҵаауеит: шәаԥхьа аекскурсиаҿ ҳаҟан, шәара еиҭашәҳәо ҳзеиҭарымҳәацит ҳәа. Иара аԥсуа екскурсовод дзеиԥшразар акәу, иаҳҳәап, шәеилаҳәашьа зеиԥшрои? Аԥхын даараӡа ишоуроуп, шәара ишәылшома, иаҳҳәап, икьаҿу аиқәашьаҵара, иаҳа абас ашоура шәамкыртә еиԥш даҽа маҭәак алхра? Иҳалшаӡом хымԥада, избанзар ари аус ахатә етика амоуп, ахатә нормақәа амоуп, урҭ анормақәа шоуроуп ҳәа ҳазааҭгылар ҟалаӡом, избанзар уи ганкахьала уазхәыцуазар, ҳара иҳамаҭәам уи аҩыза. Иҳамаҭәам абас аныҟәашьа, амҩаԥгара иԥшӡаӡам, иара аурыс иаауа иахьа атурист изыҳәангьы дахьухәаԥшуа, ус иманшәалаӡам, иара иаԥхьа уманшәалахаӡом, ус узхәыцыр. Даҽа зҵааракгьы, уажәааигәа Афон, сыздырам, иара акрыфарҭа ахьӡ сҳәарыма, исымҳәарыма, ус иҟаз крыфарҭак аҿы ҳнеит ҳҩызеи сареи, сҩызеи сареи. Ҩ-салаҭк ауп иаҳгаз алимонади, иаҳшәеит 1600 мааҭ. Аменю сагәыламԥшӡеит, исыздырам, аха сара сгәаанагарала даараӡа ахә ҳаракуп. Уаанӡа исгәалашәом убыс ахә ҳаракны иҟаны. Абри атуристцәа анаауа ҳәа, атуристцәа рзы ахә изыԥсоу рыԥсахуама? Шәара шәгәы ишԥаанаго, ирҭиуа дара атуристцәа иаархәогьы ацхоума, аҩоума, аԥара иаҳа иҳарҳап ҳәа абас ахә акыр иҳаракны иҟарҵома? Аиашаз, ари проблемоуп ҳәа сзыҳәаӡом, избанзар, шәнаԥшы Европа зехьынџьара аԥсшьаратә ҭыԥқәа рҿы рыхәқәа шьҭыҵуеит атурист сезон анааилак. Уи Европа мацара акәӡам, Урыстәыла, ҳара ҳазцои, Урыстәыла, Аԥсны, уи арегулиатор ыҟазароуп, избанзар, аурыс иаауа, аԥсшьаҩы иаауа иахьа Аԥсныҟа, хымԥада, ибиуџьет ԥкуп, ибиуџьет даараӡа имаҷуп. Уи сара сакәӡам иазгәасҭаз, уи иубартә иҟоуп, зехьынџьара уахнеилак, иара аԥсшьаҩы изыҳәангьы, иахьа аҭыԥқәа рҿы дахнеилак, акрыфарҭақәа рҿоума, дегустациатә форматқәа рҿоума, егьырҭ аҩоума, ацхоума, зехьынџьара иазгәеиҭоит рыхәқәа шыҳараку. Аха рыхәқәа, иара Аԥсны хаҭала ус уазхәыцызаргьы, иҳаракӡам. Иҳаракӡам, абри еиҳараӡак апандемиа аамышьҭахь иааз ауаа иазгәарҭо иалагеит, абри дара рзыҳәан ахәқәа цәгьоуп ҳәа. Аԥсшьаҩцәа еиҳарак бзиа ирбо аҭыԥ арбану, шәара шәгәаанагарала? Раԥхьатәи ахырхарҭас иҟоу уи хымԥада Риҵа, Афон ҿыц, уи аамышьҭахь атурист иалихуеит Аҟәа, ҳа ҳҭнықалақь, нас иҿынеихоит мрагылара ашҟа. Абри иара атурист ишәарҭадара, убри аекскурсовод идҳәалоума, дара ахьшәыцу, џьара икамҳарц, џьара ӡык иаламԥаларц, зегьы иаадыруа усуп, атурист данааилак иԥсы ишьарц азыҳәаны ирацәаны арыжәтә, иџьбароу арыжәтәгьы шижәуа. Уи еиԥш иҟоу аҭагылазаашьақәа шәрықәшәахьоума, екскурсовод? Мап, сымықәшәаӡац зныкгьы, аха аусура уаналага, идырны уҟоуп, ари аҭакԥхықәра угоит ҳәа. Аҭакԥхықәра ду шуду, атурист уицзароуп, уи баша унеины доужьны абрахь уца, амнахь уааи, нас асааҭ 2 рзыҳәан ҳәа ус иауӡом. Еиҳараӡак ушәалароуп ухаҭа. Избанзар, иахьа аҭыԥқәа ҳамоуп, акымкәа-ҩбамкәа уахныҟәо, ухкаҳар хулшо, ибааӡоуп, мамзар даҽа мзызк ирыхҟьаны. Убри аҟынтәи аусура уаналага, уи аҭакԥхықәра угоит хымԥада. Убри аҭакԥхықәра наугӡароуп аус ахьынӡоу, асааҭ 9 рзы уқәҵоит Гагрантәи, асааҭ 8 рҿынӡа, аус ууозар, 8 рҿынӡа убра, убри аамҭа иналагӡаны аус ууроуп. Заҟаҩы ыҟои агәыԥ аҿы, бжьаратәны иаҳгозар? Бжьаратәны иаҳгозар, 16-ҩык, 16-ҩык, 20-ҩык. Дара аԥсшьаҩцәа зны-зынла убас рҳәоит, абри шәара шәтәылаҿы ҳанааилак иаҳҭахуп амилаҭтә музыка ҳаҳарц, аԥсуа шәақәа ҳаҳарц, ҳахьнеилакгьы аурыс шәақәа роуп иаҳәо, мамзаргьы иара амашьына изҭатәы ҟалалоит убас, амашьына аныҟәцаҩ бзиа ибозар, саҭамыз, шәара шәҿаԥхьа блатная музыка ҳәа шырҳәо еиԥш, ус еиԥш иҟоу амузыка дазыӡырҩуазар, ирзаҿеикыр алшоит, дара ианыргәамԥхогьы ыҟоуп. Шәара ус еиԥш аҭагылазаашьа шәақәшәахьоума, нас аекскурсовод иааникылар илшома? Иааникылар илшоит, аха иахьа аԥсҟы зку еиликаазароуп раԥхьаӡа инаргыланы. Иара еиликаауазароуп, уи аамышьҭахьоуп шьҭа амузыка анузҿако. Аха имаҷны исгәалашәоит, аиаша шәасҳәап, абас абри ахҭысқәа иҟаланы. Избанзар, амилаҭ музыка иаҳәоит, хымԥада, амилаҭ музыка, аха амилаҭ музыка рзеилкааӡом, нас иҳаҳәоит ҽакы, Аиталиа, 70-е года, ҽакала уҳәозар, аҿакра, мамзаргьы даҽа шәақәак ракәу, избанзар, дара рзыҳәан ҳбызшәа уадаҩуп, абыжьқәагьы уадаҩуп, еилыркаауеит, иҵаауеит, иахьа шәалфавит аҿы заҟа нбан ыҟоу ҳәа иҵаауеит. Уи дара рзын хымԥада аинтерес ду аҵоуп, избанзар дара даҽа ҳәынҭқаррак аҿы иаауеит, ирҭахуп Амилаҭ ҟазшьа змоу рҭахуп, ирҭахуп акультура рбар, абри ацәаныррақәа зегьы, ирбар рҭахуп, хымԥада. Аха зехьынџьара ус иаӡам. Зехьынџьара ус иаӡам, уи еиҳараӡак атурфирма акәӡам изыӡбо, мамзаргьы ахатә корректировкақәа ҟазҵо. Еиҳараӡак уи зыӡбо екскурсовод, мамзар аԥсхәы зқәу аводитель иоуп. Иҟан агәаанагара Аԥсныҟа ицо еиҳараӡак атәанчаҩцәа роуп ҳәа. Шәара иахышәҳәауа? Уи агәаанагара садгылоит, хымԥада. Атәанчаҩцәа роума иаҳзаауа? Уи агәаанагара садгылоит, аха аҵыхәтәантәи ашықәса сынтәа имаҷҩым аҿаргьы иаауа, имаҷӡам. Аха еиҳараӡак уахәаԥшуазар, хаҭала абарҭ агруппақәа есыҽны имҩаԥаҳго унрыхәаԥшыр, еилукаауеит еиҳараӡак атәанчаҩцәа роуп ҳәа. Уи проблемаӡам зынӡак, проблемаӡам зынӡак, избанзар аҿаруаа Урыстәыла, егьырҭ аҳәынҭқарра аҟынтә иаақәоу арахь, изылшо арахь аара ирыздырӡом Аԥсны. Аԥсны шыҟоу, Аԥсны аҭоурых рыздырӡом, ирыздырӡом абас еиԥш иҟоу аԥсшьаратә ҭыԥқәа шыҟоу, аԥшӡарақәа. Еиҳараӡак иахҭало, ихеилыркаауа аинформациа уи аинтернет ауп. Аха аинтернет ауртырахь Аԥсны аӡбахә ануҵар, иҽеиу акымзарак анылаӡом. Имаҷуп иану. Уи аганахьала информационтә, хымԥада, аибашьра ҳаҵахоит уи аганахьала. Избанзар, асаитқәа маҷуп, асаитқәа маҷуп, имаҷуп иахьа информациа атурист идаагало, Аԥсны иаҵанакуа. Избанзар, саитк ауртуазар даҟьак, уа ҽакала иануп, даҽак ауртуазар, уа иану информациагьы уажәаԥхьа иҟаз еиԥшӡам. Аблогерцәа, сара сгәаанагарала, аблогерцәа ирацәаны аус рыдулатәуп, иааԥхьалатәуп, шәара шәгәы шԥаанаго? Иааԥхьалатәуп, хымԥада, сара хышықәса иналагӡаны аус зуеижьҭеи аблогерцәа имаҷымкәагьы аахьеит, срыцныгьы сцахьеит, еиҳараӡак Риҵаҟа, нас Афон Ҿыцҟа. Арҭ аԥшӡарақәа инырбалак ауаа рызнеишьа, инырбалак еиҳараӡак абри ҳкультура агьама анырбалак, убысҟаноуп шьҭа инаауа рхаҿгьы уҩыза аилкаара: Аԥсны иԥшӡоуп, Аԥсны шәарҭараӡам, уԥсы ушьоит, ишуҭаху уԥсы узышьоит Аԥсны. Уи нас аинтернет ауп еиҳараӡак изыхҟьо, избанзар информациа иашаӡам иану. Ажәакала, аинтернет аҿы ицәырго аинформациа аус адулатәуп. Аус адулатәуп, еиҳараӡак абри атурфирмақәа рҿы аус ахьыруа, аекскурсовод иоума, Аԥсны атурист данаалак аамышьҭахь имҩаԥыргаӡом ишахәҭоу еиԥш, уигьы апроблемоуп. Атурфирмақәа рҭакԥхықәра роума убри еиҳараӡак? Атурфирмақәагьы, хымԥада, рҭакԥхықәрагьы ыҟоуп, ҳәара аҭахума, хымԥада. Избанзар, ирымоуп асаит, асаит аҿы иануп еиҳараӡак абри Аԥсны аҭыԥқәа шәаҭааршәылшоит, иаҳҳәап, Каманума, иԥшьоу аҭыԥқәа рҿы Аԥсны, иаҳҳәап, аҭоурыхтә баҟақәа ахьыҟоу, уи адагьы аԥсабаратә беиарақәа андаҳдырбо, имаҷуп аинформациа. Аковид ҳалацәажәозар, шәгәаанагара еилыскаар сҭахуп. Аԥсшьаҩцәа ирацәаҩны аус рыдыжәулоит. Аԥсшьаҩцәа иаҳзааргама абри аҿкчымазара, абыржә дара роума ҵаҵӷәыс иамоу, мзызс иамоу иахьырацәахаз, аковид зыхьуа ауааԥсыра? Сгәаанагарала, уи иахьа имҩаԥысуа Аԥсны аҭагылазаашьа, уи атурист иакәӡам изхароу. Уи зегь раԥхьаӡа изхароу ҳара ҳауп, избанзар, иаҳҳәап, асабрадатә маҭәахәқәа ныҟәҳгаӡом. Иахәҭоу ишахәҭоу имҩаԥаҳгаӡом. Уажә, хымԥада, Аԥсны аҳәынҭқарра акурорти аминистрреи аԥҟара уазнеиуазар, иахьа акондиционер амашьынаҿ иҿаукыр ҟалаӡом архьшәашәага. Асабрада уҿазароуп. Уи адагьы ирацәоуп егьырҭ аԥҟарақәа, атурист инымаало, атурист идагьы ҳара иҳазнаалаӡом. Иуадаҩуп. Иахьа асабрадатә маҭәахәқәа уҿаны, амикрофон кны, акондиционер ҿамкӡакәа, люк цырак аартны амашьынаҿы амҩаԥгара кырӡа иуадаҩуп. Кырӡа иуадаҩуп, убри аҟынтә уи атуристгьы игәаԥхаӡом. Аха атурист игәаԥхаӡом, аха ҳара ҳгәабзиара азыҳәан ҳшәоит, хымԥада ҳшәоит, уи араҳәара уаналагалак ирзеилкааӡом. Шәара шәгәаанагарала, хәыҷык аҭагылазаашьа еиӷьхарц азыҳәан, аҭыԥантәи ауааԥсыра ракәу иаҳа изҭакԥхықәроу, атурист иааиуа иакәу иаҳа изҭакԥхықәроу? Аԥсны, хымԥада Аԥсны, еиҳараӡак аҭыԥантәи абра уахьныҟәо, уахьаауо, уахьеилацәажәо, зехьынџьара уахьнеиуа ауаа рацәоуп. Урҭ ауаа иныҟәыргаӡом асобрататә маҭәахәқәа. Иахьа апандемиа ыҟоуп ҳәа џьоукы ирыздырӡом зынӡак. Даҽа зҵааракгьы сымоуп, уажәааигәа нас аполитикатә мчқәа рҿы убас ацәажәара цәырыргеит, апандемиа ҳаиааирц азыҳәан аҳәаа арктәуп ҳәа. Шәара шәхаҭа иахышәҳәаауеи уи? Сгәаанагарала, иахьа аҳәаа уркыр, уи апроблемақәа зегьы аӡбаӡом. Иара проблемак аӡбап ҳәа сгәы иаанагаӡом зынӡак. Избанзар, иахьа зегь раԥхьаӡа инаргыланы ҳара абри аҭакԥхықәра еилаҳкаароуп. Ҳанныҟәо, ҳазныҟәо, ҳашнеиуа, ҳахьнеиуа, ауаа иҳадгыло, ҳаззацәажәо. Иахьа иҳамоу уи атурист ихаракәӡам. Хымԥада атурист ихараӡам. Избанзар, иахьа аԥшаҳәа унықәԥшыр, мамзаргьы ақалақь уавсны уцозар, зехьынџьара ауаа рацәаны игылоуп группа-группала. Аӡәымзарак дазхәыцӡом иахьа исывагылоу, мамзаргьы абна уаҩԥсы исзааиуа, сасыс исзааиуа иахьа дычмазаҩхап ҳәа. Аха убри аан аҳәаа ҳаркыр ауаа рацәаҩны усурҭада иаанхоит, урҭ Усурҭада иаанхоит, ишәгәалашәозар, ҵыԥх иҳаман еиуеиԥшым ауаа анеизоз Гагра, ауаа анеизоз Аҟәа, Афон, егьырҭ ақалақьқәа рҿы аҳәаа шәырты ҳәа иқәгыланы ианырҳәоз. Уи иахьа убри аҩыза асфероуп, иахьа ауаа бжьаҩҳарак Аԥсны иқәынхо атурист сфера иадҳәалоуп. Бжьаҩҳарак. Апроцент дууп. Хымԥада уи апроцент иахьа усурада иузааныжьӡом. Иузааныжьӡом зынӡак, избанзар аӡынра убри аԥхын идырҳаз, аԥхын аус имҩаԥыргаз алоуп аӡынрагьы зланхо, рхы зланыҟәырго. Ибзиоуп, ҳазыхынҳәып адырра. Ԥыҭк ҳалацәажәеит атуризм, ҳалацәажәеит аҿкчымазара. Ауниверситет иҳанаҭо адырра ҳалацәажәар сҭахуп. Ауаҩы иреиҳаӡоу аҵареиурҭа инаҭо адыррақәа рымацара изхоума, мамзаргьы ихы аус адиулар акәу, ишахәҭоу изанааҭ идырырц азы? Изхаӡом. Изхаӡом, избанзар иахьа ҳаамҭазы аглобализациатә процессқәа ирыхҟьаны иҳамоуп еиуеиԥшым алшарақәа ухы хымҩаԥугар, иҳәап, иҳамоуп жәларбжьаратәи апрактика, аха ус уазхәыцыр, Аԥсны агеополитикатә ҭагылазаашьа иахҟьаны, хымԥада, аԥсуа студент имаӡам алшара жәларбжьаратәи апрактика ахысра. Ус ҳалацәажәозар, урҭ аганахьала илшарақәа ԥкуп, аха ауниверситет инаҭоит хымԥада алшара, аха аҵара зҭаху еснагь аҵара иҵоит. Уи ауниверситет ахала алакәӡам, иахьа апроектқәа рацәоуп, иахьа ирацәоуп егьырҭ алшарақәа адунеи иҳанаҭо, аинтернет ҳамоуп, аинтернетла адистанционтә ҭагылазаашьа анҳаулакгьы уигьы хымԥада алшара дуӡӡақәа ҳнаҭоит. Шәара шәабиԥара еилыркаауоума иахьынӡахадоу аҵарадырра аиоуразы, адыррақәа рымазарц егьырҭ адунеи аҿы иҟоу аҳәынҭқарраҿы изызҳауа аҿар ирҿурԥшуазар, ихьысҳаны иҟамларц азыҳәан, иаҳҳәап, Қырҭтәылатәи аҿар, урҭ даараӡа рҵара иашьҭоуп, адунеи зегь иакәшоит, еиуеиԥшым ауниверситетқәа, хьӡы-ԥша змоу ауниверситетқәа рҿы аҵара рҵоит, рдырра иаздырҳауеит. Урҭ иаҳа изысгәалашәаз, урҭи ҳареи нас аиӷара ҳабжьоуп азыҳәан, дара урҭ ҳрыҵамхо ҳҟалартә еиԥш, аҿар уи аҩыза аилкаара рымоума? Ирымоуп, хымԥада, еиҳараӡак еилыркаауеит иахьа, адырра умоукәа, аҵара умоукәа, аусурагьы уоуӡом. Аха ус уазхәыцыр, ҳалшарақәа рацәаӡам. Ҳалшарақәа маҷуп, ҳалшарақәа маҷуп, аха ауниверситет иунаҭо ухы иаурхәарц азыҳәан аусурҭа ҭыԥ бзиагьы умазароуп. Уажәаԥхьа ишшәасҳәаз еиԥш, аспециалистцәа рацәахоит, аха аусурҭа ҭыԥқәа иаҳа-иаҳа имаҷхо иалагеит. Иахьа астудент иалгаз иҭахуп дшаалгазҵәҟьа аусурҭа дҩоугар. Уаннеилак, аусурҭаҿы иуазҵаауеит, аԥышәа шәымоума аусура ҳәа. Аԥышәа умамзар, урыдыркылаӡом. Уигьы проблемак аҵоуп, хымԥада. Убри аҟынтә акадратә политика ариашарақәа рацәаны иаҭахуп аҟаҵара. Убас рҳәоит, шәара шәабиԥара азыҳәаны аԥсуара рызныҟәгаӡом ҳәа. Абиԥара рҽирыԥсахит, ирымоу ценности, урысшәала уҳәозар, урҭ зышьҭоу зынӡа даҽакуп ҳәа. Иабанӡаиашоу убри? Сақәшаҳаҭӡам уи аҩыза агәаанагара, Зехьынџьара иҟоуп урҭ аԥҟарақәа еилазго, аха иахьа ҳаиҳабацәа ус анырҳәо, хымԥада, урҭ ражәа аҵак ду амоуп, иҵаулоу аҵак ду амоуп. Уи ус баша аҽыԥныҳәа урҭаӡом, ус рҳәозар. Аха даҽа ганкахьала аҿар, еиҳараӡак Аԥсны ақыҭақәа рҿы иааӡаз, ргәаанагара ҽакалоуп ишыҟоу. Ҽакалоуп ишыҟоу. Саргьы садгылаӡом уи аҩыза агәаанагара, иахьа Аԥсны иқәынхо абарҭ апроцессқәа зегьы ирыхҟьаны изеилкааӡом, иҭыԥ изҭырӡом ҳәа, уи иашаӡам. Аԥсны аҳәынҭқарра рызныҟәымгар ҳәа ишәшәоит шәара шәабиԥара, излеилыскаауа ала? Ну, шәара ансҳәо, зынӡа 22 шықәса роуп ишәхыҵуа, макьана шәхәыҷуп ҳәа уҳәаргьы улшоит. Усоума, ирызныҟәгару шәара шәабиԥара аԥсуа ҳәынҭқарра? Аԥышәа рымазароуп. Избанзар, иахьа иаразнакы ауниверситет уалаганы практикак уахысны унеины аҭыԥ аҿы, ихадоу, иҳараку аҭыԥ аҿы унеины утәозар, иуцәыуадаҩхоит, хымԥада. Аха иҟоуп иахьа шықәсы рацәала аус зуа, аха аԥышәа змам, арныҟәцашьа ззымдыруа, аҳәынҭқарра ишахәҭоу амҩаԥгара, аполитика ззымдыруа, уигьы апроблема алымҵои? Убас еиԥш зҵаара ыҟоуп, шәара 22 шықәса шәхыҵуеит, уи хынтәгьы ԥшьынтәгьы сҳәеит, изысҳәо убриоуп, шәара ишәымоума аинтерес аҳәынҭқарратә усқәа рахь? Шәрыцклаԥшуама аҳәынҭқарра аҩныҵҟа имҩаԥысуа апроцессқәа? Шәхатә гәаанагара шәымоума, алхрақәа рахь шәныҟәома, шәрыцклаԥшуама иалышәхуа ауаа зусҭцәоу? Аиашазы, ашкол аамҭа инаркны, иахьа уажәраанӡа еснагь уи азы агәаҳәара сыман, сыхгьы збон анаҩсан ҳәынҭқарратә маҵзурақәа рҿы аусура, сшыхәыҷыз инаркны. Избанзар, нас анаҩсангьы жәларбжьаратәи аизыҟазаашьақәа рыҟәшаҿы аҵара саналагаз, абри еиҳа-еиҳа еилыскаауа салагеит, аха шәызҵаарахь сазааҭгылозар, алхрақәа рахь аныҟәароума, уара имҩаԥугаран иҟоу, иулшо, аҭакԥхықәра иуду иахьа Аԥсны атәыла ашәҟәы умазар, хымԥада инаугӡароуп ҳәа сгәы иаанагоит. Шәара шәгәаанагарала абри ауаҩы зыԥсадгьыл бзиа избо уаҩы, убри иҟазшьақәа зеиԥшроу, иҟаиҵараны иҟои, ус ацәажәара атәы ҳаҳахьеит. Ус егьахкы уҳәап, патриотизм ҳәа инадҳәаланы, аԥсуарагьы иадҳәаланы, аха ус акәымкәа, иара иаармаҷны акәзаргьы, досу иара илшо арбану, иԥсадгьыл дацхраарц иҭахызар? Абри ажәа апатриот аҵыхәтәантәи аамҭазын уиаҟара бзиа избаӡом, избанзар еиларгеит аҵакы. Еилагоуп аҵакы, избанзар иахьа патриотс ирыԥхьаӡо, жәахаала ицәажәо, иахьа ауаа изызго, убри дпатриотуп ҳәа ирыԥхьаӡоит. Аха абри ҳазҭагылоу аамҭа азыҳәаны, шәаргьы шәақәшаҳаҭуп ҳәа сгәы иаанагоит, патриотс иҳамоу, шәахәаԥш, иахьа Гәдоуҭатәи аковид госпиталь аҿы имҩаԥысуа аусзуҩцәа, аперсонал, аҳақьымцәа, аволонтиорцәа. Сара сзын, иахьа ҳазҭагылоу абри аамҭазы, иахьа патриотс исыԥхьаӡо абарҭ ауаа роуп. Пафосла акәымкәа, русушьала. Уажәшьҭа ҳдырраҭара ахыркәшо сазҵаар сҭахуп, анаҩстәи шәхықәкы арбану, уажәшьҭа планқәас ишәымои? Ишшәасҳәаз еиԥш, ҩымз раԥхьа ауниверситет салгеит, убри аҟынтәи анаҩсаны аҳәынҭқарратә маҵзураҿы сҽазыскыр сҭахуп аусура уа, аха иахьа, макьана аԥхын аамҭа ианалагӡаны атуристсфераҿы аус зуеит. Зныкымкәа, ҩынтәымкәа. Аха ишшәасҳәаз еиԥш, уажәаԥхьа аспециалистцәа рацәоуп, аха аусурҭа ҭыԥқәа иаҳа-иаҳа имаҷхоит. Арнольд, иҭабуп аиҿцәажәаразы, ақәҿиарақәа шәзеиӷьасшьоит. Шәара ишышәҳәаз еиԥш, аинтерес шәымоуп аҳәынҭқарратә ус, иҟалааит аҳәынҭқарраҿгьы шәара шәаҭахны, шәџьабаагьы аҭахны, шәыхшыҩ, шәылша, шәдырра аҳәынҭқарра иадышәҵо.